Hmo no kuj tau tuaj ntsib peb ib tug nab loob, muaj lub npe hu tias Ntxheb li yom. Ntxheb kuj yog ib tug ntxhais hu nkauj rau nyob rau hauv peb Hmoob tsev neeg Hmoob. Tau los ntau lub xyoo koj kuj tau hu cov nkauj uas raug peb cov phooj ywg sawv daws lub siab tau los ntev lawm thiab. Kev hu nkauj niaj hnub no ne koj puas hu tseem hu nkauj los li cas thiab? Tam sim no ces kuv hu li yam kuv hais cov nkauj kws sib hlub tej no kuv yuav tsis hu lawm. Li yam kuv ntseeg Vajtswv ces cov nkauj no kuv tsis hu, tab sis mas kuv tseem yuav tawm ib xu kas xev tshiab kws cov nkauj ntseeg Vajtswv. Kuv tseem yuav mus kaw rau tim Fab Kis teb lub 5 hlis ntuj vas thib 7 no. Ces cov nkauj kws yuav mus tom ntej ntes cuag tsuas yog cov nkauj no tawm los xwb. Tsis tas ntawd ne, xws li kuj muaj cov fan coob coob lawv kuj mloog mloog koj cov nkauj, kuj muaj ua li lawv hais, muaj uas muaj addict los yog muaj uas tej memory ntau yam heev. Tej no ne koj puas muaj lus hais cas rau lawv thiab? Ua yam kuv hais, kuv kuj zoo siab tias lawv kuj nyiam txog kuv lub suab thiab. Ua yam kuv hais kuv lub suab ces yeej yog Vajtswv pub rau kuv xwb, tsis muaj leej twg pub rau kuv li. Nws yeej los li no xwb. Ua yam kuv hais kuv tus, muaj ntau tus lawv nug tias koj puas tau mus kawm koj lub suab los na, tab sis mas kuv hais rau lawv tias kuv lub suab nws yeej natural, kuv yeej tsis tau mus kawm qhov twg, yeej tsis tau mus xyaum ntawm ib lub kws los qhia suab li. Tsuas yog kuv los hu nkauj ces kuv tus nus pab kuv tias koj kho li no koj lub suab thiaj zoo no ces ua zuj zus ces kuv lub suab cia zoo zuj zus mus xwb. Kuv ua tsaug rau kuv cov fan kws lawv kuj tseem txhawb kuv lub dag lub zog ntawm lub suab hu nkauj. Ua yam kuv hais peb cov ntxhais Hmoob tseem muaj coob coob leej ntau tus tus lub suab tseem zoo thiab. Tab sis mas tsuas yog cov hluas tam sim no ces lawv yoog lawv lub suab yam Meskas na, ces tsis tshua zoo li yam peb lub suab Hmoob na. Kuv encourage kws peb cov tub hluas ntxhais hluas continue to sing li yam peb hais Hmoob. Yeej muaj ntau ntau tus lawv lub suab yeej zoo kawg. Kuv zoo siab tias kuv tseem muaj cov fan kws lawv nyiam kuv lub suab thiab kuv thov lawv ua lawv tsaug. Tig los mus sib tham me ntsis txog Xab Nas Kis los yog lub caij koj tau hu nkauj nyob rau nrog rau Xab Nas Kis, dab tsi ua rau koj pib hu nkauj? Kuv yeej ib txwm nyiam hu nkauj. Thaum kuv muaj 16 xyoo ces kuv yeej ib txwm nyiam hu nkauj los ces hu mus hu los ces kuv tus nus nws cia li invite kuv mus nrog nws hu nkauj, ces hu mus ces kuv cia li hu tau nkauj li no xwb. Xws li xub phees koj hu nrog rau Xab Nas Kis ntawd kuj yog ib xub phees, ib ob xub phees uas raug tib neeg lub siab heev. Cov uas teej lub suab los yog sau cov nkauj ne yog koj sau los leej twg sau? Lub suab mas yog kuv tus nus nws qhia kuv, nws hais kom kuv tias ua lub suab li cas, ho cov ntsiab lus puav leej yog nws sau, cov music los puav leej yog nws ua tag nrho. Tsis tas no uas qhov wb sib tham no tab nrog peb cov phooj ywg nyob thoob plaws ntiaj teb no lawv tab tom saib wb sib tham tam sim no koj puas muaj ib lo lus faj tseg rau lawv? Kuv kuj zoo siab tias kuv tau ntsib lawv thiab kuv zoo siab tias lawv txhawb kuv lub dag lub zog kawg. Yog tsis muaj ib tug txhawb yus lub dag lub zog ntshe yus twb tso tej suab nkauj tseg thiab. Kuv ua zoo siab hais tias ua lawv tsaug kws lawv tseem txhawb kuv lub dag lub zog txoj kev hu nkauj es kuv tseem nyob txog niaj hnub no. Ua koj tsaug ntau ntau yog li na.